Iha kinta semana ne'e, Country Director Mary MacKillop Today hamutuk ho parseiru sira, autoridade munisipál, autoridade lokál no manorin-na'in sira ofisialmente inaugura konstrusaun saneamentu báziku, fatin lixu no tanke bee, ne'ebé apoiu fundu ki'ik husi Mary MacKillop Today ho selebra Loron Mundiál Ambientál iha Eskola Bázika Sentrál EBC, primeiru, segundu, terseiru siklu, Bogoró, munisípiu Likisá. Country Director Mary MacKillop Today, Alípio Baltazar hateten, apoiu fundus husi Mary MacKillop Today ne'e oinsá atu fasilita estudante no manorin sira atu pratika moris saudavel no mós ba iha ijiene pesoál nian. Atividade ohin ita halo inaugurasaun ba iha saneamentu báziku, hanesan toilet no mós lixu fatin, atu bele fasilita estudante, manorin sira no mós komunidade sira, atu bele pratika moris iha saúde ambientál no mós ijiene báziku. Ita fornese kondisaun ka fasilidade sira ne'e ba sira, tanba labarik sira hetan ona koñesimentu husi manorin sira, ne'ebé mak hetan formasaun husi ha'u-nia kolega sira, kona-ba saúde literasi ne'e, kona-ba pratika moris saudavel no mós ijiene báziku, ijiene pesoál ba iha estudante no manorin sira. Entaun fasilidade sira ne'e hanesan kontinuasaun husi programa ne'e atu bele suporta estudante no inan-aman sira atu pratika moris iha ambientál ne'ebé seguru ou saudavel no mós moris iha ambiente ne'ebé saudavel no mós saúde pesoál ne'ebé mak saudavel ba sira-nia an. Husi eskola sira ne'ebé mak sai tarjetu ba ne'e ita implementa kuaze tinan ida. Formasaun sira ne'e, halo formasaun, depois halo monitorizasaun, depois halo formasaun refresaun ba manorin sira hamutuk tinan ida nia laran. Depois, aleinde formasaun ne'e remata, depois ita fornese mós rekursu hanesan livru, póster kona-ba saúde ninian, inklui mós saneamentu báziku sira liuliu hanesan sabaun, toalla, balde lori fase liman sira ne'e. Aleinde ne'e ita fó ohin ita inaugura mós konstrusaun lixu fatin, depois toilet, no mós ita fornese tanke bee ba iha eskola sira balu ne'ebé maka sira iha saneamentu báziku liuliu hanesan toilet, maibé sira la iha tanke ne'ebé atu bele asegura bee iha ne'ebá. Entaun ita fó tanke ne'e para bele sira enxe bee ba, para bele fornese bee ba eskola. Prezidente Autoridade Munisípiu Likisá, Paulino Ribeiro, informa, atividade bee importante no agradese ba Mary MacKillop Today, programa konstrusaun ne'e importante, bele ajuda ambiente iha eskola báziku iha munisípiu Likisá. Hanesan Prezidente Autoridade agradese ba Mary MacKillop Today, be maka NGO internasionál ida be maka mai apoiu ba iha saneamentu nian, liuliu ba ambiente eskolár nian, ne'e primeiru agradese. Ho estabelesimentu ida-ne'e ha'u fiar katak hadi'a, sei hadi'a kondisaun eskola, liuliu ba ambiente eskolár nian bele di'ak, atu nune'e asegura prosesu aprendizajen mós la'o di'ak, i ho ambiente ne'e mak di'ak, halo labarik sira bele mai estuda ho kontente, haksolok para atu nune'e ita bele hatete katak parte ida ba kontribuisaun ba kualidade. Kualidade la'ós haree husi aspetu ida de'it, haree husi aspetu hotu-hotu. Ida maka ambiente eskolár. Ambiente eskolár presiza suporta husi parte hotu-hotu. Liuliu ba inan-aman sira, estudante sira, inklui mós sosiedade sivíl, liuliu ba organizasaun internasionál sira, i bele apoiu ami nafatin para hadi'a edukasaun iha Likisá bele di'ak liután ba futuru. Diretór Eskola Bázika Sentrál primeiru, segundu no terseiru siklu Bogoró, Santiago Dias Gomes, hato'o agradese tanba Eskola Bázika Sentrál primeiru, segundu no terseiru siklu Bogoró sai hanesan sentru ba komemorasaun Loron Mundiál Ambiente nian no inaugurasaun konstrusaun fatin lixu no konstrusaun saneamentu. Katak Mary MacKillop durante tinan ida, sira fó apoiu ona mai eskola ne'e mak hanesan saneamentu, depois mós ba ember sira, livru, flitzer, no mós ba lixu, casa de banho, i ember tau bee, no mós ba tenke. I mós fó ona formasaun ba profesór sira, wainhira sira presiza atu hanorin maklokat sira iha aula, entaun materiál sira atu ajuda sira. Ha'u hanoin ba ha'u-nia mensajen ba estudante sira, no mós ba manorin sira hotu katak ita mantein materiál sira ne'ebé mak wainhira ita-nia parseiru sira fó ona mai ita, ita mantein kuidadu nafatin, atu nune'e iha tinan ida, rua sira mai, mas sira haree katak wainhira materiál sira-ne'e sei furak hela, sira haree katak ita mós tenke kuidadu kapás. I mós Liuliu ba ambiente eskola nian ita sempre, hanesan ohin ita kuda ona ai-horis sira-ne'e, ita tenke kuidadu atu nune'e boot ba. Ida-ne'e sai hanesan memória ida ba loron ida ohin ninian. Karik iha tinan 10 mai dehan iha primeiru iha dia 5 de junho de 2025, ita hahú iha EBC Bogoro. Enkuantu iha selebrasaun ne'e, kuda mós ai-oan no asina akta entrega projetu konstrusaun fatin lixu 13, konstrusaun saneamentu tolu, no entrega tanke bee lima ba eskola bázika no eskola filiál iha munisípiu Likisá.